Horas matu hita saluhutna sude para halau de huriata pasahaton selamat hari Minggu tu sude ruas namandohoti para migota di gereja tahun nang songoni tu ruas namandohoti marhite live streaming di bagas nabe andorang sotapuka par minggu tahun ujahahon ma protokol kesehatan ibadah. 1. Jemaat harus dalam keadaan sehat, menyiapkan masker dari rumah, sudah mendaftar. 2. Masuk dalam antrian untuk cek nama di bagian pendaftaran, cuci tangan, ukur suhu badan, dan mengisi bangku kosong yang terdepan, duduk pada bagian yang tidak bertanda silang. 3. Selama ibadah tetap memakai masker atau tidak boleh dilepas. 4. Tidak berpindah duduk, menjaga ketertiban, dan tidak melakukan komunikasi atau menggunakan HP. 5. Selesai ibadah agar tetap duduk di tempat sehingga dipersilakan keluar sesuai urutan oleh pelayan harian tahun dan agar langsung meninggalkan area gereja atau langsung pulang. 6. Setiap peserta ibadah agar mentaati semua prosedur protokoler kesehatan yang sudah ditetapkan. 7. Jemaat yang akan ke toilet agar keluar mengikuti jalur yang sudah ditetapkan dan antri di luar toilet apabila sedang terisi. Apabila akan masuk kembali ke dalam gedung gereja untuk melanjutkan ibadah, tetap mengikuti jalur yang sudah ditentukan dengan tetap menjaga ketertiban atau keheningan ibadah. Songonima protokol kesehatan ibadah martangyang nahohom mahita di bagasan rohatabe. Amin. Tapasonang marohata tapuka ma parmenggota marende mahita sian buku ende nomor 654 ayat sada dohot ayat 2. Mar hite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Hisapan mahamu songon poso-poso na imbaru tubui disusu na denggan na so mangaci asalam ganda hamu sude marhite siani molotung nunga didai hamu basarni Tuhani. Puji hamu madebata hagogotai olopon hamu madebata nisi Jakob. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
martangi yang mahita, ale Tuhan debata, para siroha nasumurung, didok hatam do ikon manaon hami jalan mate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asa rap hami dohot ibana Tuha sangapon, sai parohai mahami, asa unduk hami tulomo ni roham, jala hot hami diha porsion nature, asa toktong makirim diha heheon, dohot diha sangapon sugot silehonon mutu akan na porsia diho. Amin. Marindi mahita sian buku ende nomor 214 ayat sada. Tanggihon hamu mapatik ni debata, imasian patik parjolo dohot lapatanna. Ahu do jahbo debatam nina debatatta, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Dia do lapatini ondo. Ikon umbia rohata jala humolong jala upos mida debata asamida nasana adong. Ima sahatna atong rap manggido gogo mahita tu debata lau mangulahon patik nai. Hali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon ahombar tu patik mi. Amin. Marindi mahita sian buku ende nomor 174 ayat sada dohot ayat tolu. Rima hita jongjong.
tatopoti madosata tujuloni debata martangi yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang tiga hali hami ro tujolom. Huhialala hami do rikot do asini roham disaluhut hami halak pardosa. Ala indi do umbahen na hupaserep hami diri nami sadarion di jolom. Jala hupar hatopot hami tung na jot-jot do hami manimbil sian akadalanmu nabadia songon biru-biru na lilu. Say unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i. Aidang di halo mohon roham hama metean ni akka pardosa. Alai hamo baon ni roha dolomo ni roham asa mangulu. Sisa masaluhut hagi dohon nami dohot pangalesyon nami. Marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasi ni roham di hami. Marhite-hite panindongan dohot hagogo ni tondi parbadia. Asa tarapul situtu rohan nami manjauho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bain hasangapon di guarmu nabadia. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Songon sitong nang mangulu au nina Tuhan Jehovah. Tung na solomo doro aku midaha matian ni parjahat. Nalomo doro aku midaha memulak ni parjahati. Tumadikon dalana asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Marende mamuse hita sian buku ende nomor 154 ayat 2 dohot ayat 4. Hatani debata turpuk epistel di minguta sadarion ima natar surat di poda 17 mamuka sian ayat 17 rod di ayat 20 tajaha ma marsikat sorin manang ise na toktong marholong ni roha ima ale-ale alai nartar tuluk di hagogotan pe ianggo dongan situtu jolma na hurang roha do manang ise na girgir martopap tangan lau maka kundonganna maka kolongi dosa do manang ise na maka kolongi pargulutan halak na patimbo pintuna mangalului hamagoan dang tagamon dapotan tua manang ise na geduk maroha
Jala halak pardila GT-GT madabu tu bagasan jea. Ima sahatna martua do na tumangihon hata ni dibata jala na upeopsa. Amen. Marende mamusehita sian buku ende nomor 126 ayat 1 dohot 2. Mahita jonjong. Taha tindakon maha porsio tai songonahina tindakon ni dongata saha porsion di sandok portubion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama parbugo na satu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imanan di tubuhon ni si Maria nagabegabian sento di parbadia andorang suabobuan ido tuhata na tumaun na bernit di panguman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tua tuban muatoru dungtanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun debata Jehovah amanai pargugo na seduhatu dosani di sima ibana pai mamulak sugo tu tanoon lang humi halak na mangulu dohot na mate au porsea diton di parbadia jala adong sada huria nabadia huria hato panihala Kristen akan nabadia dohot di hasian di dosa dot di hataina mandok mulak mangulu sogot daging halak ni unang mate dohot di hangulaw na surah sudah. Amin. Undul mahamu tabege matikting di huriata. Tikting di Huriata Minggu tanggal 10 sada April 2020 sada. Naparjolo Minggu Sadarion ima Minggu kuasi modo geniti namar lapatan songon poso-poso na ibaru tubuh paduahon padidion nabadia. Di hari Minggu tanggal 25 April 2020 sada nanaing roh patu pauni huriatta do padidion nabadia tu yanakon ni huriatta sialani i di akana toras nanaing mabuan yanakonna tu padidion nabadia asa mengisi formulir padidion nabadia jala majalo surat keterangan sian situa sektor nabe patuluhon calon situa learning calon situa direncanahon dimulai awal bulan Mei bulan Juni 2020 sada alani i pinangiro tuganup sektor asa mengajuhon goar-goar ni calon situa nabe pa opaton Dewan Kenonia sada seksi sekolah minggu Sadarion Minggu tanggal 10 sada April 2020 sada pukul 10 tolu WIB di Patupado perayaan Paskah sekolah minggu
marhite live streaming. Paduahon seksi remaja. Sadarion Minggu tanggal 10 sada April 2020 sada ima witok remaja na pasiahon tu yana kota horong remaja. Pinangido tu aka natoras asa dohot memotivasi aka yana kota remaja laho madohoti witok on. Jadwal buima tajaha di warta cetak. Patuluhon sermon inahana. Hari Selasa tanggal 10 April 2020 sada pukul 10 sada WIB patupaondo sermon inahana marhite Zoom. Pinangido tu sude ruas inahana HKBP Kebayoran Baru asa madohoti sermoni. Palimahon pertanggiangan sektor. Sada hari Rabu tanggal 14 April 2020 sada pukul 10 sia WIB patupaondo acara pertanggiangan sektor Sion dohot tuan rumah sude situa sektor Sion marhite virtual Zoom. Pinangido tu sude rua sektor Sion asa madohoti partanggiangani. Paduahon hari Jumat tanggal 10 April 2020 sada pukul 10 sia WIB patupaondo acara partanggiangan sektor Marsada dohot tuan rumah keluarga Hotma S Lumban Toruan Inang Renova Boru Tabunan marhite virtual Zoom. Pinangido tu sude ruas sektor Marsada asaria madohoti partanggiangani. Pak Onopon selamat ulang tahun Ari Hatutubu dohot ulang tahun Ari Perbagason. Parhalado dohot ruas ni Huriatta Pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatutubu dohot selamat ulang tahun Ari Perbagason tu sude ruas ni Huria na tubu manang marbagas di tanggal 10 sada sahat tu 10 pitu April 2020 sada. Saya tu hatta mana masu-masu molope tung adong ruas ni Huriatta nasotar surat dope guarna di tikting na ulang tahun ni di pabuama tu ganup situa di sektorna manang tu sekretariat. Papituhon pilihan tu jolo tupak tu gempa NTT. Minggu nanengro tanggal 10 April 2020 sada di parmingguan pukul 8 WIB dohot pukul 10 WIB patupaodo marpilian tu jolo dalatta laho mangurupi dongan nadi bagasan musibah gempa banjir bandang di NTT. Pawaluhon lansia. Jumat tanggal 10 April 2020 sada pukul 10 sada WIB di Patupa Huriatta HKBP sedistrik Walu DKI Jakarta rapat lansia sedistrik marhite Zoom. ID meeting 765334565. Pinangido tu pengurus lansia ni Huriatta asa madohotisa. Pasiahon akka tikting naso jinahahon hobar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha. Songonima saha ni tikting ni Huriatta di bagasan Minggu sadarion taingot bema manangyakoni tujolo ni tuhatta. Marende mahita musesian buku ND nomor 120 sada ayat sada dohot 2 huhut pasahaton pelean 1A dan 1B.
damini debatana sumurung sian saluk naroha iman na mga ramoti ati-ati doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Horas madita saluk na nyamo ka damang dainang na di bagas joroon doho dia ka damang dainang nama dohoti ibadah di bagas tabi sahak maita tuminggu kuasi modogeneti ima hatani debatan atar surat di ulau ni apostel bidu opat ayat 32 sahat tu 37 ujahama di tonga-tongata apa itu yuk masongonom mahatani debata hasadan ni rohani huriyai alai saroha saolodo aka na porsia na sapunguani jala dangadong nanggosa dasian aka paradongan nama dok hapujungan na artanai hato padui saluhut na dietong. Jadi marhagogo situtuma aka aposteli maka tidak kon hayo ni Tuhan Yesusi jalatung lomo situtudo rohani halak mida sudi nasida ada ngadong manang isi nasida hurangan ai ia adong pesian nasida parhauma manang parjabu digadis dui dungi dibuan matu horni nagina disnai di peako mai tujulo ni aka apostel dungi disagihon nasida mai itu akan nahurangan jadi adong masa halak lepi sian pulo Kipros ima si Joseph naginor ni aka apostel si Barnabas madok anak ni pangapulon di gadis ma hauma golatna dibuan ma hepengi laos di peakom ma tujulo ni aka aposteli ido ianggo sahatna dia hamo kadamang dainang dung pas cahayo ni Tuhan Yesus Kristus sahak maita tu minggu kuasi modogeneti artinya songo poso-poso naik baru tubuh nawasan disusun atama na somar lauk lama gudang bahen haluaon manang tersurat mai di sada Petrus 2 ayat 2 alani ima molo dido songa poso-poso naik baru tubuh tentu molo tabereng do akadak danak poso-poso dia kepengen berkumpul-kumpul dengan teman-temannya olo doi bana jala kepengen doi bana marsawar do akadonganna makana saya dijujui akan atoras do molo nunga boy bana makatai saotik manang boy nunga boy bana maju pak ma guar ni abangna manang guar ni adikna manang iboto majau tulangna na buruna iboto makatai iboto sada 110 terjujui natoras nado masuk maniani mana to play group TK atau PAUD ale molo tabereng do nasida disi olo do sipata nasida marsalisi sama nasida igui ma dibuat mainan na igui ma dongan na digui ma tangis ma digui ma olo disipata dung tangis idongani muse olo disipata molo dung tangis sada dungi jerek mamuse saya rasa dong be molo tabereng akadak danak
Sera suadong be nasida marsalisi, tidak ada persoalan di situ. Padahal yang satu sudah membuat dia menangis. Ipas tapi manang ditiju manang dipukuli alai dung 5 menit kemudian dia bisa berdamai kembali dengan temannya. Ai ido di do Tuhan Yesus muse molo somula rohamuna gabe songodak danak dang bongot hamu Tuhan rajoni debatanin nado. Molo somula rohamuna gabe songodak danak dang bongot hamu Tuhan rajaon bano gijangi. Ido Yesus do muse ise nama jako dak danaki nama jako nau do ibana disi. Au do najinakonna disi. Jala di paluas Yesus doro akadak danaki. Di paluas Yesus doro akadak danaki itu ibana. Unang orai hamu nasida. Artina di minggu sonari ipatuduho do tuhita marngulu nai baru mahita songo poso-posoi. Dia tidak dendam. Nang pemarsalisi ibana dongan na marsigotilan ibana dongan na alai dia tidak ada dendam. Dangulu dak dan aku marsakap lao parwaon dangulu dak dan akon marsakap lao mabaijia dongan na tidak pernah. Tidak ada rencana dia danganong sakap na songoni. Alai ido na pinatuduhon ni turpu tasadarion songo dak danaki molo di jako kamu songo dak danaki nama jako nau dui au na di jako na disi songo poso-poso nai baru tubuh disi pataridahon hasahoran parsahoran masih haulongan maka holongi di tonga-tonga ni parangulu ni akah dan laki dia pengen, dia mau, dia butuh, dia mau marsaor, olo dui bana marsaor, rab doho laki marmeam, tetapi tidak ada dendam di tengah-tengah kehidupan mereka, tidak ada dendam di tengah-tengah kehidupan mereka. Alani ima pas cahayo ni Tuhan Yesus Kristus molo halak naung majalo haluaon sia Tuhan Yesus iko pajongjokon parsoran nama si haulongado. Orang yang sudah menerima bahwa kebangkitan Yesus Kristus itu nyata di tengah-tengah kehidupanmu, dia harus saling mengasihi. Ikon patuduhon ni mana do, iko di pajongjong ibana do, parsaoran nama si haulongan di tonga-tonga ni humaliang na tarida madisi songo dia do dirina songo dia do ibana songon poso-poso nai baru tubui masih holibana rindu masih holibana di parsoran naulii masih holibana di asini rohani debata masih holibana mau asibana disusun atamai. Itu merupakan suatu kebutuhan bagi anak-anak, ketergantungan disusun atama. Ahadu susun atama atani debata alan ima dihamu kadamang dainang na parjolo dohon ni turpuhon lomo situ tudo rohani halak mida akan asongoni laho pajongjokon parsaoran laho pajongjokon sapunguan ikonadong dosa roha sehati sauluan sejiwa ikonadong do parsaorani bahwasannya kebangkitan Yesus itu, kebangkitan Tuhan itu gabe sipalua mai, gabe juru selamat mai di tonga-tonga ni parangulun ni hajol mahon tu akapara dong ape asatadama pasca dari kebangkitan itu dia benar-benar hidup yang baru.
dia benar-benar hidup yang baru, yang ketergantungan dengan firman Tuhan. Masihol maibana di tonga-tonga ni parangulon ni bana. Alanima di hamok kada mengdai nang di tonga-tonga ni keluarga pe, nang di tonga-tonga ni maranggi pe, nang di tonga-tonga ni huria pe, nang di tonga-tonga ni humaliang pe. Odo ojahan ni aka parsoran na ulim parsoran na dinggan, supaya ada saroha sehati, sauluan sejiwa di tonga-tonga ni parangulonna, bahwa dirinya itu adalah diri orang itu juga. Itu istilah ni halak, istilah ni pada bisuk madok. Kalau kau mau mencubit orang, cubit dulu dirimu inna. Kalau kau mau mencubit orang, cubit dulu dirimu inna. Artinya, kalau kau cubit orang, apa yang dirasakan orang itu juga yang kau rasakan. Alani ima ikonadong dosa roha sejiwa di tonga-tonga ni parangulon para maranggi, di tonga-tonga ni huria, nang di tonga-tonga ni humaliang pe, di tonga-tonga ni keluarga pe. Ido tada ni halak nama uas disusun atama songo poso-poso na baru tubuh mabahen todii gabe todini debata. Mabae todii gabe todi namar panarihon. Nama bae todii gabe todi panindangion. Dohot para sini rohaon. Alani madihamok kadamang dainang di tonga-tonga ni parangulut tapi roha sejiwa sehati saroha ikuboy doi patuduh honota nang di tonga-tonga ni keluarga pe, bahwasana parnguluon na maranggi ikon patuduh honota doi di tonga-tonga ni keluarga. Ido di dok parpasalmen ulinai jala dinggan nai molo rap sahudulan akan nama rahamaranggi. Uli indahnya kebersamaan itu. Denggan duduk bersama di tengah-tengah kehidupan kita. Alani ima halak nama uas disusun atama songo poso-poso naik baru tubuh masih hol di bana di aka parsoran nauli dia aka parsoran na denggan. Imana berjual napa dua hon disagihon tu aka nahurangan, disagihon tu aka nahurangan. Molo didok do tu hita kadamang dainang kita tidak pernah puas dengan apa yang kita kerjakan, termasuk juga dengan hasil. Molo didok do bah tabu do puang inna bahasa tabu bagajim 20 juta inna bata bodoh puang inna gajim 30 juta inna bata bodoh puang karejo ho di kementerian non kementerian nan inna ai madah ai tong do hurang inna mulai suku kita pribadi lepas pribadi tong do honota songoni tidak ada pernah cukup. Alai di sosodo tu hita disagihodo tu akan hurangan diberikan sedikit. Molo disuku do tuhita olo do hosongonon olo dikarejoi alai hurang. Molo disuku tuhita songonon hasilna apakah itu cukup bagi kita? Tentu kita tidak. Manusia tidak pernah puas. Itulah karakter dan sifat dari manusia itu. Alai dipangido tuhita ikuboy dohita masagihon sedikit ahado pakorhon ni hahayoni ahado labana hahayoni
ahado labana ngulu nai barui nama uas di hata ni debata, nama uas di todi ni debata. Ido natar surat di sada Korin walu ayat 15 si peop nagodang dang marlobi-lobi jala si peop na otik dang hurangan. Si peop nagodang dang marlobi-lobi jala si peop na otik dang hurangan. Yang berlebih tidak menjadi kelebihan bagi dia, dang ibolokon hepeng nai, dang dibolokon nasinari nai, dang poya-poya akan naso denggan nasinari nai, alai si peop nagodang dang merlobi-lobi, si peop na otik dang hurangan. Gaji yang rendah, pendapatan yang rendah, dia juga cukup makan, cukup semuanya. Alani ido nanaing dohono ni turpuhon disagihom ma tu akan hurangan laho paheon aka parsaoran nauli parsaoran na denggani marsitu pahan ma mangurupi ma gotong royong lah marsitu paham ma. Asa jangan ada orang yang mengatakan saya orang kaya, yang kaya menjadi kaya, yang miskin menjadi miskin. Dan adong dihita di aka parsaoran nauli parsaoran nadinggan tidak ada napogos jong dohot namorajong, tidak ada. Alai di dohatan ni debatasi piop na godang damar lobi-lobi jala si piop na otik dan hurangan sama rata. Tidak ada yang berlebihan dengan itu. Tidak ada halak namorajong dohot napogos jong. Alai di sario dutuhita disagihom ma berbagilah ulahon ma ulah para sini rohani ulahom ma diakonii ulahom ma napasahaton saotik tu halak lehom ma saotik tu halak. Ido na pinangido ni turpuk taon jala ido na didok hasada ni roha di tonga-tonga ni huriai marsitu pahan mangurupi jala care peduli molo digotil halak terasa dotu hita. Ido na patuluhon hasadan nama bahen margugu. Kebersamaan kita itu iman hidup namuse hata solider mulo tabere ngamanginang mulo dipukuli parbeca rodo dongan na parbeca muse lo mangurupi mulo tabere parbeca ipukuli may bana rodo muse dongan na parbeca mangurupi aledo ko boto lo modo rohamuna songol lagu ni anak bidani hancur demi kawan inna alai unang matahe hancur demi kawan ade alai molo tabereng do hata solideron molo adong na marsitaonon dongan na doho do ibana marsitaonon dihilalai bana do hacik ni na niadupan ni dongan na dihilalai bana do ada rasa solider di tonga-tonga ni parngulun ni ibana tabereng mamanginang COVID-10 siaon. Begitu banyak orang yang mengatakan turut prihatin, turut di WA atau di telepon atau media sosial atau surat kabar. Itulah yang dikatakan solider. Turut prihatin kepada dunia, kepada Indonesia, kepada negara A, kepada negara B. Turut prihatin bahwasannya kata solider di tengah-tengah kehidupan kita ima hasadaun nido nama buan hita gabe
margugu. Hidup pasani halak Batak madok tapak na do tajomna rimnita hido guguna. Tapak na do tajomna rimnita hido guguna. Bila selalu kompak dan sejalan, disitulah kekuatan dan ketajaman itu. Tatiup do terus tahea menginang sapu lidi. Tiap hari do tatiup sapu lidi. Ya. Andaikan satu itu dia tidak bisa menyapu, tidak bersih, bahkan loja do hita. Ale molo ngamar pungui piga-piga di simar pungung lidi, maka dia bersih. So ini do tapak na do tajom na rimnitahi do guguna. Kalau dia kompak dan sejalan, disitulah disima hagugoni. Tarida madisi hagugoni. Alani ima na papaton marhite-hite mingguta sadarion dipangido do tuhita asa tapa jongjong mapar saoran na masih haholongan. Molo halak naung majalo haheon ni Yesus Kristusi di tonga-tonga ni parngulun ni mana. Ima dipabangkip ma parsaorani pataridahon ngulu namar situpahan nama si haolongan di tonga-tonga ni parngulun na. Aido ruhut-ruhut ni akka namar hapor siya untuk debata. Ido ruhut-ruhut ni akka namar hapo satu debata. Pajong jokon ima masih tupahan pajong jokon saling membantu mengurupi manarihon akan hurangan. Sahalinai didok hata ni sada Korin walu ayat 15 si peop na godang dang marlubi-lubi jala si peop na otik dang hurangan jala halak na mauas di hata ni debata mauas di susu natama tarida mai songo poso-posoi. Dia tidak pernah dendam kepada orang lain, kepada temannya, dan dia tidak pernah merencanakan yang jahat kepada temannya nangpe disakiti ibana. Alai mula do muse rohana songon dak danaki nangpe dihaciti rohana nangpe dipukuli donganna. Alai tabereng madisi parsaoran ni akadak danaki nama bahen uli jala denggan mula mamuse nasida lasma roha nasida marmeami mamuse nasida markato-kato mamuse nasida bermain-main mereka bersenang-senang mereka, dan itulah yang diminta kepada kita setelah kebangkitan Tuhan Yesus Kristus di tengah-tengah kehidupan kita. Amin. Kita berdoa. Moliate mali Tuhan debata amanami diasini roham disungguli hodo hami marhiti-hiti minggu kuasi modo geneti sadarion dung hehe Tuhan Yesus Kristus sian namate isungguli hodo hami taringot Tuhan sadan di tonga-tonga ni huria. Iko pajong-jongo kami do di tonga-tonga ni huria songon parsaoran ni akadak danap dangulu marsakap narwa tudonganna mabaje adonganna dangulu patupahon aka ulau na asing tudonganna nama ben hacit donganna alai mula do muse rohani dadanaki marsaor dohot donganna alani i songoni manang hami dang adong jia di tonga-tonga di parsoran nami dang mabejia hami tu akadongan nami alai di tonga-tonga ni ngulu nami pataridahon nami male Tuhan ulinai jala dinggan nai molo rap sahudulan diaka namaraha marangi atong di minggu sadarion banun nami mai di tonga-tonga ni roha nami nang bagas nami be nang di tonga-tonga ni keluarga nami
pataridahon nami mayali Tuhan dung hehe Tuhan Yesus Kristus sian aka namate. Ali Tuhan debata amanami pasu-pasu muramo tamu male Tuhan di akar ruas ni huriam nama ulang tahun di minggu-mingguon. Parguguamu pasu-pasumu di aka umur nai baru na pinasamu tu nasida. Di aka rumah tangga nasida pe sahatu tangamu mahu puasa tami. Homa na mangalehon haipason haguguon. Nangaka pasu-pasu peli Tuhan marhiti-hiti aka ulo nasida. Atau ngali Tuhan debata amanami hutangnya ko kami do ruas ni huriam na marsahit. Napia di Puduman di rumah sakit pe nang rawat rumah. Sahat tu tangamu mahu puasa tami daging atau di nasida. Parguguamu pasu-pasumu. Asa di bagasan lasni roha nasida toktong marpakirimon. Marhiti-hiti obat nang timedis pe na mangalehon aka obat tu nasida. Atau ngali Tuhan sahat tuho madaging atau dinami pasu-pasumu ma ianako napi nalumihomu tu ganuk keluarga nami di bagasan lasni roha manasida jala di parmudu-muduho manasida di tonga-tonga ni ngudu nasida atong sisa dosa pangalason nami di bagasan Kristus Yesus martangnya kami tuho. Amin. Marudu mahita laos tapapungu ma pelata. Tapasaha ma pele tatua dopan ni dia bata martang yang mahita. Ale Tuhan dia bata amanami na di bono gijang. Hodo haroroan isa luhur si lehon nading kando nasa ulibasa na maliutus. Upasa tami masya nilhon mi Tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Patibulhon harajom mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehon mi Tuhami. Asalam girgir hami madok muliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
alea manami ne dubono gijang sai pinarbadia maguarmu sai roma harajomu sai sau malomo ni roham di bano tongon songona di bano gijang leon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songo panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togi untuk pangujunan palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bakasadami jalo hamu mapasu-pasu siatu hata debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasar homa damena tu todim. Amin. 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 Di hamua kadamang dainang narod tu bagas joro namangihuton rak marsaor hita marhiti-hiti pemujion parsobota tu debata dohot dia ke damang dainang nama dohoti parsorata marhiti-hiti live streaming sadarion di bagas tabi hami satonga-tonga ni huriata pasahaton tu hita salukna selamat hari Minggu Madita, Horas Madita.